Oui, c'est moi. Bonjour, mais... Léonie. Moi. Vider son appartement. Ben... Les clés. Ok, c'est bon. Cet après-midi. T'es parti un matin de février, dans le bruissement des étoiles. T'es parti dans le plus grand des silences. Salut, moi c'est Léonie. C'était pas toi de partir sans bruit. Je m'en voulais de te redécouvrir dans cette pièce remplie de miettes. J'aurais voulu te retrouver autrement. Comme avant. Es-tu plus plage ou montagne? Montagne. Hein? Il n'y a rien à faire à la montagne. Ben, je sais, mais la mer, juste à la regarder, j'ai pas le moyen. On voit pas le bout. C'est le bout du monde! De toute façon, je l'ai lu. La noyade est le pire moyen de mourir. T'en lis donc, hein, des affaires bizarres, toi? Non. Moi, c'est la mer. Le vent, le ciel, les vagues, le sel, puis du bleu à l'infini. En plus, il y a les châteaux de sable. Hé, hey, allez, on y va. Ouais, mais... Regarde, on fera un géant de sable. Comme ça, il y aura une montagne à la mer. Ben là, c'est pas la même chose. Ça donne quoi? Ben, je sais pas, je chaud des questions pas, je fais... Ça marche pas trop. Préparais-tu à être la lune ou une étoile? C'est quoi ces questions-là? Mais non, facile. Moi, je fais une étoile. Une étoile, ça continue de briller même après sa mort. Et imagine être immortelle. Avec elle, je suis invincible. J'ai appris où t'étudiais, que t'as travaillé un peu. Quand t'as arrêté, les visites à l'hôpital. Les dates des chimios. J'imagine tes pas qui se faisaient de plus en plus lourds. M'en voulais-tu de pas t'avoir reparlé? D'avoir laissé la vie prendre son cours sans te retenir. As-tu manqué de temps pour me dire au revoir? M'as-tu épargné la souffrance de voir que la vie que t'aimais tant devenait un fardeau pour ton corps? M'as-tu épargné la Léonie sans crinière? La vie est injuste. Mais t'aurais jamais dit ça. Tu devais vivre, Léonie. Tu devais vivre pour les astres qui savent pas briller tout seuls. Oh, quoi? T'es resté là. Comme si tu voulais cueillir le souffle impossible de l'animal. Arrête, Léonie, il était malade. Moi, j'avais peur. Si peur que la mort m'agrippe par les chevilles. Comme si la mort était contagieuse. Mais, à force d'être proche de toi, j'espérais que la vie le serait aussi. Comme ça, il est dans les étoiles. Peut-être que l'odeur de la mort ne t'a jamais plus quitté. Thank you.
Peut-être que c'est pour ça que tu m'as choisi. Pour veiller sur moi. Me pardonner de ne pas t'avoir amenée à la plage. Peut-être que je t'ai laissé tomber en oubliant ton rire en cascade. Les étoiles dans tes yeux. Ton cœur prêt à aimer le monde entier. Peut-être que c'est le destin. Une constellation perdue dans la vastitude de l'univers. Mais t'as voulu qu'on se retrouve. On fait la course? C'est pas supposé m'attendre! Mais là, c'est plate de courir toute seule! De la chance, ton nom veut dire Rio. Moi, je l'aime pas vraiment. Pourquoi? Ben, quand on dit elle, je sais jamais si on parle de moi ou de quelqu'un d'autre. C'est dans ton nom, il y a de la place pour toutes les lectures, toutes les histoires, tous les souvenirs. Ce serait jamais fait. Dans la course de tes vagues, dans tes étoiles filantes, je te porterai, toi et ta lumière, jusqu'au bout du monde. Comme toi avant moi, je choisis d'être de celles qui veillent sur ce qui brille. Pour tout l'amour du monde, Léonie, je serai une étoile. Mon